Sakantiko rimchaksoa ia Salgro Salaram koborona. Da·alo chinga ia Turani deran gittim, Chitoktak deran gittimona re·baha. Uandake iano je biapon noko a·a be·dapachim uko nina gita chinga da·alo re·baha. Aro iasan ong·aigija mikkarang jimbee uanichi Turani dingtangtang biaprangoba a·selrang ong·aha, jedake Gandrak Falls-ona Gandrak Dariona re·gipa rama block ong·aniko man·aha. A·a damgni dake be·enba rama block ong·aha. Uandake je ramaan Turaoni Daluna dakanggipa dongachim, Dobasipara, uanoba rama block ong·aniko nikna gita man·aha. Aro iasan ong·aigija dingtangtang biaprango mikka uanichi da·alo ramarang nosto ong·aniko an·ching nikna gita man·anggen. Acha, indakeming ia biapni gimin aro nang·ni bimungrangkoba talatna man·pagenma? Angni bimungkode Miber minga. Ia ong·ao bi·sarangara mai bajirang ong·achimse? 2 bajio. 2 bajirang. 2 bajio nigimin a·a ga·onchisa ga·akbaani minsa. Chinga tuition-ni chakateming, hai chakatokboni bi·sarangkoba chakarateming, maibona ua babilchi dakgipa chongipaona katilaronga. Inusa ba·rarangkoba ra·angna man·jahara ba·rana ka·pakachim niming bi·sade indinina nuranga. Ba·rana ka·pakoba maikogen napna man·jojok, napna bijok. Niming dino uan bang·e ga·akbaanimni bang·e ga·akbaba dongaia unan ja·manosa nok be·angana. Hai an·chingde nang adatangchi katgenok ine anga katilangaro. Eming ia na·songni obosta ong·ani gisepo, da·o dipet government side-ni gita na·songko niroknarang re·baa dongahama? Re·bakuja. Re·bakujamo. Acha, na·songna ia obosta ong·engon government side-ni gita maiba dakchakanirang sokbahama? Sokbakuja, da·o kete. Sokbakujama da·o. Ia obosta ong·miting somoio na·simang sani nokrangona ba badia biaprangona na·song ianoni jitangaha naljokaniko man·na gita? Chinga iako ianoni naljokako man·na gita chinga angni depanteni nokchina katanga. Na·simangni nokdangora indakemingna baita sakrang dongachim? Chingni nokdango da·ode maiba family dingtang dingtang ong·animin chingade ino donggipa manchade sakbrisan ong·aijok. Da·alni koborrangde iarangsan ong·aigen. Indakenba gitalgipa koborrangko man·sona gita na·simang ia channel-ko da·al skanggipa ong·e nigenchim ong·ode na·a subscribe ka·na gita man·gen aro like ka·na gita man·gen aro gitalgipa notification-ko man·sona gita na·a notification bell icon-ko sikdepna gita man·gen. Chong·motan ua gantirong dakgipako sikdepna man·gen. Jeakode gital gital video-rangko na·simang niksona gita man·gen. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.